Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 24 pan 30 ciang. Tua ciangin Jesu in, "Ken a man takpi kong genin ah, ama khua-a kisang kamsang khat beek om lo hi. Ahi zongin thuman thutak in, Elijah khan lai-in kum 3 le kha 6 tawntung van kikhak a, gam sung khempeuh ah kialpi a tun laitakin Israel gamah meigong tampi a om hi. Ahi zongin Sidon gam Zarephath khua-a meigongnu kiang lo ngal a dangte kiangah Elijah kisawl lo hi. Kamsangpa Elisha hun lai-in zong Israel gamah miphak tampi a om hi. Ahi zongin Syria mi Naaman lo ngal kuamah in damna ngah lo hi," a ci hi. Kikhopna inn sunga om mi khempeuh in tua thu a zak uh ciangin a heh mahmah uh hi. Amaute dingkhia-in Jesu khuanawlah a hawlkhiat khit uh ciangin khua omna mualdawn kui pan a sawnkhia dingin a paipih uh hi. Ahi zongin Jesu in mihonpite lak nawkin a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.